Kāri koa atu i te pakanga i tū ki te pā o Te Pakake i te tau 1824 i Te Matau a Māui, mō te nui o te parekura me te nui o te mate. I whakaekea ngā iwi o Ngāti Kahungunu e ngā iwi o Waikato me ōna haumi. 200 tau i muri mai, e maumahara tonu ana ngā uri ki te pānga o taua riri ki ō rātou tūpuna. Kei a Aroha Treacher te pūrongo. E heke ana ngā roimata a Ranginui mō tēnei wā whakamaumahara. Yeah, he nui tēnei pakanga mō tātou o Ngāti Kahungunu, ngā hapū o Ahuriri. Nui ngā tāngata i takato, i mate i tēnei, i tēnei pakanga. Anei ngā uri e takahi ana i te wāhi i marangi ai te toto. I tutū ai te puehu ki tēnei wāhi o Ahuriri. He maha nā rangatira o Ngāti Kahungunu i mate, a ko Te Auwaho, ko Te Hūmenga, ko Te Pouamate, ko Te Kauru ā-rangi, a ko Whakato ko ia te rangatira o Ngāti Hāwea, ā, ā, i reira anō hoki a Tiakitai mā, Nō Ngāti Kurukuru, nō Waimārama, i reira ai nā hapū katoa o Heretaunga. Nā rā koutou, takoto mai rā koutou. Mihi atu, mihi atu. He parekura nui, kō atu i te 400 o rātou o Kahungunu, tāne mai, wāhine mai, otirā tamariki mai i patua. Ko tēnei te mau rākau, te mau taiaha ki te pakenga i ngā wā o mua. Kāre mō te pū, kei te pūkanakana mō tēnei tō tātou taiaha mō tēnei wā. I urutomo atu ngā iwi o Waikato me ngā iwi i tautoko i a rātou me te 600 pū i kawea. Engari tē mau e ngā tīpuna i nōhia i te pā o Pakake he pū. Nō reira, ko tēnei te tuatahitanga i te pakūtanga mai o Kahungunu i tēnei me te pū. Te huringa o te ao ki te nei, te nau kinotanga mai o te pū ki roto i a mātou. Ko te utu kē hoki he tokomaha o aua rangatira nō Kahungunu i mauhere ki te riu o Waikato. Ā, i mua i te pakana o Pakake, ā, he nui nā whawhai, he nui, ā, nā mahi kino, ā, o mātou o Ngāti Kahungunu ki a rātou, o rātou ki a mātou. He whakamaharatanga mō te riri i pupū ake ki waenganui i ngā iwi. Engari kei te rere ngā waiata o Ngāti Kahungunu atu i tērā wā, inā kua kotahi ngā reo o ngā hapū mai Wairoa tatū atu ki Wairarapa. Aroha Treacher, Te Karere.